kiag li qhov peb pom no na. Nrau kiag lawm, nrau muaj ceem tas zog na. Ob tug no, ob tug no nrau muaj ceem tas zog lawm. Nyuj loj tau nyuj loj, nyuj txawj tau nyuj txawj thiab. Muaj ceem tas zog. Ua yau, ua yau, ua yau. Muaj ceem tas zog. Sib phim tas tas li ob tug nyuj no. Tseem xav na, tseem xav tias yuav ua li cas lawm. Ua yau, ua yau, ua yau, ua yau. Tsis ua cas kiag, tsis ua cas kiag. Tsis ua cas kiag na. Nyias thaiv nyias tus nyuj na, nyob kom ze ze na. Yawg tsis cab heev. Muaj ceem tas zog. Tsis ua cas, ntshe yuav mus lub no lawm, mus lub no tiag lauj. Tsis ua cas, nws ncaim dab lawm xwb. Nws cia li mus lub uas nws tsis muaj thaj ntawd lawm na. Ncaim dab lawm ces cia li tsis muaj thaj ces tus dub no los laub ceev dhau thiab, thiaj li khiav lawm xwb na. Yeej tsis tau raug ib qho qhov twg li thiab.